Yo reí en el funeral de Gabriel. Mi hermanastro. El maricón de la familia. Y el mundo se me vino abajo como un olivo seco en la tormenta de Jaén. No fue una risa de alivio, sino de pánico puro. Esa que sale cuando sabes que tu propia máscara está a punto de resquebrajarse. «Mira qué bien se lo pasa el hijo pródigo», gritó mi tío desde el otro lado de la iglesia. Y en ese instante, juré que mi secreto me mataría antes que el cáncer se llevara a mi hermano. El ataúd de Gabriel reposaba en el centro de la Catedral de la Magdalena, envuelto en flores blancas que olían a jazmín marchito. Como si Jaén intentara maquillar la podredumbre de lo que éramos. Yo estaba allí, de pie junto a mi padre, con el traje negro que me apretaba como una soga al cuello, fingiendo el luto que todos esperaban de Daniel. El hijo recto. El que nunca fallaba. Pero dentro, mi pecho era un nudo de espinas. Gabriel se había ido. Y con él, el único que sabía quién era yo de verdad. O al menos, eso creía yo. Jaén era un horno en agosto. Pero ese día de septiembre el sol se filtraba por los vitrales como cuchillos de luz, cortando las caras de los presentes en sombras afiladas. Mi padre, con su bigote canoso y las manos callosas de años podando olivos, me apretaba el hombro como si quisiera recordarme, sé hombre. Daniel. No como él. Gabriel. Mi hermanastro. El que llegó a casa con 15 años. Flaco y con ojos que miraban demasiado profundo. Como si viera las grietas en las almas ajenas. Mamá lo había traído de Madrid. Huérfano de una madre que se fue con otro. Y desde entonces, fuimos dos extraños en la misma casa de adobe, rodeados de olivares que se extendían hasta donde alcanzaba la vista. Infinitos y asfixiantes como nuestros silencios. Yo tenía 18 entonces, estudiando ingeniería agrónoma en la Universidad de Granada. Pero volvía los fines de semana a esa finca en las afueras de Jaén, donde el aire olía a tierra seca y a aceite virgen. Gabriel y yo compartíamos una habitación en el ático, con vistas a los campos que mi padre había heredado de su abuelo. Al principio, lo odiaba, era ruidoso. Ponía música queer en el viejo tocadiscos Bowie. Queen. Cosas que mi padre llamaba de ruido de invertidos. Y se pintaba las uñas de negro cuando creía que nadie lo veía. Pero una noche, después de que mi padre lo pillara con una revista de hombres semidesnudos, y le diera una paliza que dejó moretones en sus costillas, Gabriel subió al ático con la cara hinchada y me dijo, Daniel, ¿tú también lo sientes? Ese vacío que no se llena con chicas ni con fútbol. No respondí. Me quedé mirando el techo, contando las vigas de madera como si fueran las venas de mi propio cuerpo, latiendo con un secreto que me quemaba. Porque sí. Lo sentía. Desde los 13. Cuando vi a un chico en el instituto con el pelo revuelto y una sonrisa que me hacía sudar las palmas. Supe que algo en mí estaba roto. O no roto, sino diferente. En Jaén, donde los hombres se miden por el tamaño de su tractor y el número de hijos que tienen. Ser gay era como confesar que odiabas el aceite de oliva, un pecado mortal contra la tierra misma. Así que me callé. Como se calla un grito bajo el agua. Y empecé a salir con Laura, la hija del alcalde. Una chica de curvas generosas y risa fácil que me besaba en las fiestas del pueblo para que todos vieran lo normal que era yo. Gabriel, en cambio, no se callaba. A los 17. Se fue a Madrid a estudiar Bellas Artes. Y de allí nos mandaba postales con dibujos de cuerpos entrelazados.
Hombres besándose bajo la lluvia de la Gran Vía. Mi padre las rompía sin leerlas. Y yo las guardaba en una caja bajo la cama, tocándolas de noche como si fueran mapas a un lugar que nunca visitaría. «Es tu hermano, Daniel», me decía él por teléfono. «Pero no lo defiendas. La sangre no miente». Pero él sí. Y yo asentía. Porque defenderlo sería admitir que compartíamos la misma sangre podrida. Los años pasaron como los surcos en los olivares, rectos, predecibles, erosionados por el sol. Me gradué. Volví a Jaén y tomé las riendas de la finca cuando mi padre empezó a fallar con la artrosis. Laura y yo nos casamos en la misma catedral donde ahora velábamos a Gabriel. Fue una boda con jamón y vino tinto. Bailes hasta el amanecer. Y ella embarazada de nuestro primer hijo 3 meses después. Pero en la cama, con su cuerpo suave contra el mío, yo cerraba los ojos y pensaba en Gabriel. En cómo me había besado una vez. A los 16. En el granero. Un beso torpe y salado que duró 3 segundos y me cambió para siempre. «Prueba, Daniel», me había susurrado. «Prueba antes de que te ahogues en mentiras». Y yo probé. Pero luego lo empujé, aterrorizado. Y le dije que nunca más. Ahora, con 32 años. Mi vida era un espejismo perfecto, esposa devota. 2 hijos, un niño y una niña. Y la finca produciendo el mejor aceite de la región. Pero por dentro, era un desierto. Cada domingo en misa, el cura hablaba de pecados contra natura. Y yo bajaba la cabeza, sintiendo el peso de la hostia en la lengua como plomo. Gabriel volvió hace 2 años. Cuando el cáncer lo encontró en Madrid. Un linfoma que lo devoraba como un fuego en los olivos secos. Vino a morir en casa, dijo. Donde al menos el aire huele a algo real. Mi padre lo toleró a regañadientes, encerrándolo en el cuarto de invitados como a un paria. Pero yo lo visitaba de noche. Le llevaba sopa y le escuchaba hablar de sus amantes. De pintores que lo follaban en ateliers de lavapiés. De la libertad que olía a libertad. ¿Por qué no lo haces tú, Daniel?, me preguntaba con voz ronca. Los ojos hundidos como pozos. Eres guapo. Fuerte. Podrías tenerlo todo. Y yo reía. Una risa amarga. Porque aquí no hay espacio para 2 maricones. Ya. Uno ya es demasiado. Él se moría riendo, tosiendo sangre en el pañuelo. Y yo salía de allí con el corazón hecho trizas, volviendo a la cama de Laura como un ladrón en su propia casa. El funeral fue el detonante. La iglesia estaba llena, tíos, primos, vecinos que murmuraban pobre chico. Se lo buscó con su vida de sodomita. Mi padre leyó el responso. Voz temblorosa pero firme. Hablando de redención y de cómo Dios perdona a los perdidos. Y entonces, el cura, el mismo que nos casó a Laura y a mí, dijo, Gabriel eligió un camino oscuro. Pero en su muerte, oremos por su alma torturada. Algo se rompió en mí. Torturada. Sí. Lo estaba. Como yo. Y cuando el ataúd bajó al suelo con un tut sordo. Como un olivo cayendo. Una risa burbujeó en mi garganta. No pude contenerla. Salió como un eructo. Seca y traicionera. Y las cabezas se volvieron. Mi tío.
El borracho de las fiestas. Fue el primero, mira al hijo del patrón. Riéndose del muerto. Tanto lo odiabas. Laura me miró con horror. Los niños se aferraron a sus faldas. ¿Y mi padre? Mi padre me miró como si yo fuera el cáncer mismo. Cállate. Daniel. Siseó. Pero era tarde. La risa se convirtió en sollozos. O quizás al revés. Y salí corriendo de la iglesia. El sol de Jaén quemándome la nuca como una marca de Caín. Afoutside. En el patio empedrado. Me apoyé contra la pared de la catedral. Jadeando. El aire era espeso. Cargado de romero y de muerte. ¿Por qué reí? Porque en ese ataúd estaba mi verdad. Enterrada con él. Gabriel era el único que sabía. El único que me había visto llorar por un sueño donde besaba a un hombre sin culpa. Si él se iba, ¿quién me recordaría? ¿Quién me obligaría a no pudrirme vivo? Pero el destino de Jaén no perdona risas en funerales. Esa noche. En la finca. Mientras velábamos el cuerpo en el salón tradición andaluza. Cruel y católica. Mi primo Javier. El chismoso del pueblo. Encontró la caja bajo mi cama. Las postales de Gabriel. Las fotos que me mandó de sus amantes. Y peor, una carta que escribí pero nunca envié. Garabateada en una noche de insomnio, Gab. Te echo de menos. No como hermanos. Como si fuéramos los mismos. La casa explotó. Mi padre la leyó en voz alta. Voz como un trueno en los olivares. Y Laura lloró. No de rabia. Sino de traición. Eres como él. Dios mío. Daniel. ¿Y los niños? Los tíos murmuraban. Las tías se santiguaban. Y yo estaba allí. De rodillas en el suelo de baldosas frías. Sintiendo como el mundo se contraía a un punto negro. No grité. No supliqué. Solo sentí el vacío. Ese que Gabriel describía como el amor que no se nombra. Sal de mi casa. Dijo mi padre al final. Ojos rojos pero secos. No cría dos monstruos. Y así. Con 32 años. Me convertí en el paria. Laura se llevó a los niños a casa de su madre. Y yo dormí en el granero esa noche. Oliendo a heno y a recuerdos. Preguntándome si Gabriel reía desde donde quiera que estuviera. Los días siguientes fueron un borrón de sol implacable y sombras alargadas. Jaén no olvida, al contrario. Mastica los escándalos como aceitunas amargas. En el mercado. Las vecinas apartaban la mirada. Pero susurraban, el Daniel. Igual que el otro. Pobre familia. Mi padre contrató a un capataz para la finca. Un tipo de úbeda con manos como mazas. Y yo vagaba por los olivares como un fantasma. Podando ramas muertas que se parecían demasiado a mis propios brazos. Intenté llamar a Laura. Pero ella colgaba. O peor. Dejaba que los niños respondieran, papá. ¿Por qué no vienes a casa? Mamá dice que estás enfermo. ¿Enfermo? Sí. Lo estaba. De noche. Me sentaba en el porche de la casa que ya no era mía. Bebiendo anís del mono hasta que el mundo se difuminaba. Y recordaba a Gabriel. Como nos escapábamos de niños a los olivares. Fingiendo cazar conejos. Pero en realidad hablando de todo lo que no se podía decir en voz alta.
Algún día. Daniel. Me prometía él. Saldré de aquí y seré yo. Tú también puedes. Pero yo elegí la seguridad, la finca. La esposa. Los hijos. Elegí la mentira porque en Jaén. La verdad es un lujo para los que no dependen de la tierra. Una semana después del funeral. Recibí una carta. No de Laura. Sino de Madrid. Era de un tal Alejandro. Amigo íntimo de Gabriel. Tu hermano me habló de ti. Escribía con letra pulcra. Dijo que eras el valiente que se escondía. Si necesitas un hombro o algo más. La puerta de mi piso en Chueca está abierta. Mi corazón latió como un tambor en las fiestas de la vendimia. ¿Valiente? Yo. Que reí en un funeral por puro terror. Arrojé la carta al fuego de la chimenea. Pero las palabras se quedaron. Quemándome por dentro. Decidí irme. No a Madrid. No aún. Primero. A confrontar a mi padre. Era de noche. La luna llena iluminaba los olivos como fantasmas plateados. Y entré en la casa sin llamar. Él estaba en su sillón. Frente al televisor apagado. Una botella de brandy a medio vaciar. Padre. Dije. Voz ronca como la tierra seca. Tenemos que hablar. Se giró despacio. Ojos como pozos sin fondo. ¿Hablar de qué? ¿Hijo? De cómo mancillaste el nombre de tu madre. Me senté frente a él. Las manos temblando sobre las rodillas. De Gabriel. Y de mí. Él no era un monstruo. ¿Eh? Libre. ¿Y yo? Yo he vivido muerto por miedo a ser como él. Silencio. El tic-tac del reloj en la pared. Como un corazón latiendo por los dos. Lo odiabas. Continué. Porque te recordaba lo que no podías controlar. Pero él me salvó. Padre. Su beso en el granero. Sus cartas. Me mantuvieron vivo. Él se levantó. Tambaleante. Y por un instante pensé que me golpearía como a Gabriel. Pero no. Solo escupió, vete. Y no vuelvas hasta que Dios te cure. Salí al patio. El frío de la sierra cortándome la piel. Y por primera vez. No lloré. Sentí rabia. Rabia pura. Como el aceite que se prensa hasta sangrar. Al día siguiente. Empaqué una maleta. Ropa. La foto de mis hijos que Laura me había devuelto. Y la última postal de Gabriel, un dibujo de dos hombres bailando bajo la lluvia. Con una nota, para cuando estés listo. Hermano. Conduje hacia Granada. El viento andaluz azotando el coche como un látigo. Y llamé a Laura desde una gasolinera. No te pido perdón. Le dije cuando contestó. Te pido tiempo. ¿Para ser honesto? Por fin. Colgó. Pero oí su sollozo antes del clic. Era un comienzo. En Granada. Alquilé un piso diminuto en el Albaicín. Con vistas a la Alhambra que brillaba como un sueño morisco. Empecé a trabajar en una cooperativa de olivos. No como patrón. Sino como uno más. Con las manos sucias de tierra y sudor. Los compañeros eran rudos. Pero curiosos, ¿qué te trae por aquí?
¿Daniel? ¿Problemas con la familia? Mentí al principio. Divorcio. Pero una noche. En el bar después del turno. ¿Con cervezas y jamón en la mesa? Solté la verdad. Mi hermano era gay. Y yo también. Silencio. Luego. Paco. El más viejo. Levantó su vaso, bienvenido al club de los que no encajan. Chaval. En Andalucía. Todos tenemos un secreto. No fue fácil. Las noches eran lo peor, sueños donde Gabriel me perseguía por los olivares. Riendo. Corre. Daniel. Pero no te escapes de ti. Me despertaba sudando. El corazón martilleando. Y salía a la terraza a fumar. Mirando las luces de la ciudad que nunca dormía. Llamé a Alejandro un mes después. Voz temblorosa, estoy listo. Él vino en tren. Un tipo de 35. Con barba recortada y ojos que veían todo. Como Gabriel. Cenamos en un restaurante árabe. Hablando de arte. De Jaén. De pérdidas. Tu hermano te quería. Me dijo. Tocando mi mano sobre la mesa. Dijo que eras su faro en la oscuridad. Esa noche. En mi piso. Nos besamos. No torpe como con Gabriel. Sino con hambre. Con años de sequía. Sus manos en mi espalda. Ásperas de pintar. Y yo me dejé llevar. Por fin. Sin máscaras. Fue como romper una presa, el agua salada de lágrimas mezclada con sudor. Y al amanecer. Con su cabeza en mi pecho. Sentí paz. No la de las mentiras. Sino la real. Frágil como un olivo joven. Laura me escribió entonces. Los niños preguntan por ti. Ven a verlos. Pero despacio. Fuimos a Jaén juntos. Alejandro y yo. En su coche viejo que olía a óleo y tabaco. Mi padre nos vio desde la ventana de la finca. Pero no salió. En cambio, dejó una nota en la puerta: el aceite de este año es el mejor. Prueba una botella. Y perdóname. No era un perdón completo. Pero era algo. Un surco en la tierra dura. Los niños corrieron a mis brazos en el parque del pueblo. Ajenos a los murmullos de las niñeras. Papá. ¿Quién es tu amigo? Preguntó el pequeño. Señalando a Alejandro. Alguien especial. Respondí. Y por primera vez. No mentí. Laura nos miró desde un banco. Ojos cansados pero serenos. Duele. Daniel. Pero entiendo. Sé feliz. De verdad. Volvimos a Granada. Y la vida se asentó como el polvo después de la tormenta. Trabajé. Amé. Pinté con Alejandro en su estudio cuando visitaba Madrid. Jaén quedó atrás. No como un enemigo, sino como una raíz profunda que duele al arrancar. Pero nutre. Un día. En los olivares de la cooperativa. Encontré una rama torcida que crecía recta hacia el sol. La podé con cuidado. Y pensé en Gabriel: mira. Hermano. Al final. Crecemos. Pero la verdad tiene sombras. Mi padre murió 6 meses después.
Un infarto en la finca. Solo con sus demonios. En su funeral irónico. No. No reí. Lloré. Abiertamente. Con Alejandro a mi lado. Su mano en la mía como un ancla. Los tíos murmuraron. Pero ya no importaba. Leí una carta que encontré en su escritorio. Dirigida a mí pero nunca enviada, hijo. Temí perderte como a tu madre. Pero el miedo no es amor. Sé libre. La leí en voz alta. Y la iglesia, la misma catedral, se quedó en silencio. No de juicio. Sino de algo nuevo, comprensión. Hoy. 2 años después. Vivo en Madrid con Alejandro. En un piso con balcón a la plaza de Chueca. Donde los domingos hay besos públicos y banderas arcoíris que flamean como olivos en viento. Mis hijos vienen en vacaciones. Y Laura ha encontrado a alguien, un profesor de historia. Dice que la hace reír de nuevo. Jaén es un recuerdo. No una cárcel, visito la finca. Ahora mía por herencia. Y camino los olivares con una botella de aceite en la mano. Oliendo a tierra y a promesas. ¿Y si no hubiera reído aquel día? ¿Seguiría muerto en vida? Gabriel me enseñó que la verdad no mata, la esconde. Así que, si me preguntas, lector, ¿valió la pena el dolor? Sí. Porque al final, en esta Andalucía de pasiones crudas y silencios pesados, ser yo fue el único aceite que valió la prensa. Yo reí en el funeral de Gabriel. Mi hermanastro. El maricón de la familia. Y el mundo se me vino abajo como un olivo seco en la tormenta de Jaén. No fue una risa de alivio, sino de pánico puro. Esa que sale cuando sabes que tu propia máscara está a punto de resquebrajarse. Mira qué bien se lo pasa el hijo pródigo. Gritó mi tío desde el otro lado de la iglesia. Y en ese instante, juré que mi secreto me mataría antes que el cáncer se llevara a mi hermano. El ataúd de Gabriel reposaba en el centro de la Catedral de la Magdalena. Envuelto en flores blancas que olían a jazmín marchito. Como si Jaén intentara maquillar la podredumbre de lo que éramos. Yo estaba allí. De pie junto a mi padre. Con el traje negro que me apretaba como una soga al cuello. Fingiendo el luto que todos esperaban de Daniel. El hijo recto. El que nunca fallaba. Pero dentro. Mi pecho era un nudo de espinas, Gabriel se había ido. Y con él. El único que sabía quién era yo de verdad. O al menos. Eso creía yo. Jaén era un horno en agosto. Pero ese día de septiembre el sol se filtraba por los vitrales como cuchillos de luz. Cortando las caras de los presentes en sombras afiladas. Mi padre. Con su bigote canoso y las manos callosas de años podando olivos. Me apretaba el hombro como si quisiera recordarme, sé hombre. Daniel. No como él. Gabriel. Mi hermanastro. El que llegó a casa con 15 años. Flaco y con ojos que miraban demasiado profundo. Como si viera las grietas en las almas ajenas. Mamá lo había traído de Madrid. Huérfano de una madre que se fue con otro. Y desde entonces, fuimos 2 extraños en la misma casa de adobe. Rodeados de olivares que se extendían hasta donde alcanzaba la vista. Infinitos y asfixiantes como nuestros silencios. Yo tenía 18 entonces. Estudiando ingeniería agrónoma en la Universidad de Granada. Pero volvía los fines de semana a esa finca en las afueras de Jaén. Donde el aire olía a tierra seca y a aceite virgen.
Gabriel y yo compartíamos una habitación en el ático, con vistas a los campos que mi padre había heredado de su abuelo. Al principio, lo odiaba, era ruidoso. Ponía música queer en el viejo tocadiscos Bowie. Queen. Cosas que mi padre llamaba de ruido de invertidos. Y se pintaba las uñas de negro cuando creía que nadie lo veía. Pero una noche, después de que mi padre lo pillara con una revista de hombres semidesnudos, y le diera una paliza que dejó moretones en sus costillas, Gabriel subió al ático con la cara hinchada y me dijo: Daniel, ¿tú también lo sientes? Ese vacío que no se llena con chicas ni con fútbol. No respondí. Me quedé mirando el techo, contando las vigas de madera como si fueran las venas de mi propio cuerpo, latiendo con un secreto que me quemaba. ¿Por qué sí? Lo sentía. Desde los 13. Cuando vi a un chico en el instituto con el pelo revuelto y una sonrisa que me hacía sudar las palmas, supe que algo en mí estaba roto. O no roto, sino diferente. En Jaén, donde los hombres se miden por el tamaño de su tractor y el número de hijos que tienen, ser gay era como confesar que odiabas el aceite de oliva, un pecado mortal contra la tierra misma. Así que me callé. Como se calla un grito bajo el agua. Y empecé a salir con Laura, la hija del alcalde. Una chica de curvas generosas y risa fácil que me besaba en las fiestas del pueblo para que todos vieran lo normal que era yo. Gabriel, en cambio, no se callaba. A los 17. Se fue a Madrid a estudiar Bellas Artes. Y de allí nos mandaba postales con dibujos de cuerpos entrelazados. Hombres besándose bajo la lluvia de la Gran Vía. Mi padre las rompía sin leerlas. Y yo las guardaba en una caja bajo la cama, tocándolas de noche como si fueran mapas a un lugar que nunca visitaría. «Es tu hermano, Daniel», me decía él por teléfono. «Pero no lo defiendas. La sangre no miente». Pero él sí. Y yo asentía. Porque defenderlo sería admitir que compartíamos la misma sangre podrida. Los años pasaron como los surcos en los olivares, rectos, predecibles, erosionados por el sol. Me gradué. Volví a Jaén y tomé las riendas de la finca cuando mi padre empezó a fallar con la artrosis. Laura y yo nos casamos en la misma catedral donde ahora velábamos a Gabriel. Fue una boda con jamón y vino tinto. Bailes hasta el amanecer. Y ella embarazada de nuestro primer hijo 3 meses después. Pero en la cama, con su cuerpo suave contra el mío, yo cerraba los ojos y pensaba en Gabriel. En cómo me había besado una vez. A los 16. En el granero. Un beso torpe y salado que duró 3 segundos y me cambió para siempre. Prueba. Daniel. Me había susurrado. Prueba antes de que te ahogues en mentiras. Y yo probé. Pero luego lo empujé. Aterrorizado. Y le dije que nunca más. Ahora, con 32 años. Mi vida era un espejismo perfecto, esposa devota. 2 hijos, un niño y una niña. Y la finca produciendo el mejor aceite de la región. Pero por dentro, era un desierto. Cada domingo en misa, el cura hablaba de pecados contra natura. Y yo bajaba la cabeza, sintiendo el peso de la hostia en la lengua como plomo. Gabriel volvió hace 2 años. Cuando el cáncer lo encontró en Madrid. Un linfoma que lo devoraba como un fuego en los olivos secos. Vino a morir en casa. Dijo. Donde al menos el aire huele a algo real. Mi padre lo toleró a regañadientes.
encerrándolo en el cuarto de invitados como a un paria. Pero yo lo visitaba de noche. Le llevaba sopa y le escuchaba hablar de sus amantes. De pintores que lo follaban en ateliers de lavapiés. De la libertad que olía a libertad. ¿Por qué no lo haces tú? Daniel. Me preguntaba con voz ronca. Los ojos hundidos como pozos. Eres guapo. Fuerte. Podrías tenerlo todo. Y yo reía. Una risa amarga. Porque aquí no hay espacio para dos maricones. Ya. Uno ya es demasiado. Él se moría riendo. Tosiendo sangre en el pañuelo. Y yo salía de allí con el corazón hecho trizas. Volviendo a la cama de Laura como un ladrón en su propia casa. El funeral fue el detonante. La iglesia estaba llena, tíos. Primos. Vecinos que murmuraban pobre chico. Se lo buscó con su vida de sodomita. Mi padre leyó el responso. Voz temblorosa pero firme. Hablando de redención y de cómo Dios perdona a los perdidos. Y entonces. El cura, el mismo que nos casó a Laura y a mí, dijo, Gabriel eligió un camino oscuro. Pero en su muerte. Oremos por su alma torturada. Algo se rompió en mí. Torturada. Sí. Lo estaba. Como yo. Y cuando el ataúd bajó al suelo con un tut sordo. Como un olivo cayendo. Una risa burbujeó en mi garganta. No pude contenerla. Salió como un eructo. Seca y traicionera. Y las cabezas se volvieron. Mi tío. El borracho de las fiestas. Fue el primero, mira al hijo del patrón. Riéndose del muerto. Tanto lo odiabas. Laura me miró con horror. Los niños se aferraron a sus faldas. ¿Y mi padre? Mi padre me miró como si yo fuera el cáncer mismo. Cállate. Daniel. Siseó. Pero era tarde. La risa se convirtió en sollozos. O quizás al revés. Y salí corriendo de la iglesia. El sol de Jaén quemándome la nuca como una marca de Caín. Afuera. En el patio empedrado. Me apoyé contra la pared de la catedral. Jadeando. El aire era espeso. Cargado de romero y de muerte. ¿Por qué reí? Porque en ese ataúd estaba mi verdad. Enterrada con él. Gabriel era el único que sabía. El único que me había visto llorar por un sueño donde besaba a un hombre sin culpa. Si él se iba. ¿Quién me recordaría? ¿Quién me obligaría a no pudrirme vivo? Pero el destino de Jaén no perdona risas en funerales. Esa noche. En la finca. Mientras velábamos el cuerpo en el salón tradición andaluza. Cruel y católica. Mi primo Javier. El chismoso del pueblo. Encontró la caja bajo mi cama. Las postales de Gabriel. Las fotos que me mandó de sus amantes. Y peor, una carta que escribí pero nunca envié. Garabateada en una noche de insomnio, Gab. Te echo de menos. No como hermanos. Como si fuéramos los mismos. La casa explotó. Mi padre la leyó en voz alta. Voz como un trueno en los olivares. Y Laura lloró. No de rabia. Sino de traición. Eres como él. Dios mío. Daniel. ¿Y los niños? Los tíos murmuraban. Las tías se santiguaban. Y yo estaba allí. De rodillas en el suelo de baldosas frías.
sintiendo como el mundo se contraía a un punto negro. No grité. No supliqué. Solo sentí el vacío. Ese que Gabriel describía como el amor que no se nombra. Sal de mi casa, dijo mi padre al final. Ojos rojos pero secos. No cría dos monstruos. Y así. Con 32 años. Me convertí en el paria. Laura se llevó a los niños a casa de su madre. Y yo dormí en el granero esa noche. Oliendo a heno y a recuerdos. Preguntándome si Gabriel reía desde donde quiera que estuviera. Los días siguientes fueron un borrón de sol implacable y sombras alargadas. Jaén no olvida, al contrario. Mastica los escándalos como aceitunas amargas. En el mercado. Las vecinas apartaban la mirada. Pero susurraban, el Daniel. Igual que el otro. Pobre familia. Mi padre contrató a un capataz para la finca. Un tipo de úbeda con manos como mazas. Y yo vagaba por los olivares como un fantasma. Podando ramas muertas que se parecían demasiado a mis propios brazos. Intenté llamar a Laura. Pero ella colgaba. O peor. Dejaba que los niños respondieran, papá. ¿Por qué no vienes a casa? Mamá dice que estás enfermo. ¿Enfermo? Sí. Lo estaba. De noche. Me sentaba en el porche de la casa que ya no era mía. Bebiendo anís del mono hasta que el mundo se difuminaba. Y recordaba a Gabriel. Como nos escapábamos de niños a los olivares. Fingiendo cazar conejos. Pero en realidad hablando de todo lo que no se podía decir en voz alta. Algún día. Daniel. Me prometía él. Saldré de aquí y seré yo. Tú también puedes. Pero yo elegí la seguridad, la finca. La esposa. Los hijos. Elegí la mentira porque en Jaén. La verdad es un lujo para los que no dependen de la tierra. La represión era un veneno lento. Como el exceso de cobre en el suelo que amarillea las hojas de los olivos. Cada mañana. Me levantaba antes del alba. El gallo crowing como un acusador. Y me vestía con la armadura de la normalidad, camisa de cuadros. Botas de trabajo. Una sonrisa para el espejo que me devolvía un extraño. En la finca. Ahora dirigida por el capataz. Yo era el señor ausente. El que aparecía para firmar papeles pero no para almorzar. Mi padre me evitaba. Comiendo solo en la cocina. Su silla crujiendo bajo el peso de años de silencio. Una vez. Lo pillé mirando una foto vieja de nosotros tres, mamá. Gabriel y yo. Y sus dedos temblaron al pasar la página. Era un buen chico. Murmuró. Pero no a mí. Al aire. Laura. Dios la bendiga. Era el puente que se rompía. Nuestras conversaciones eran minas, los niños te echan de menos. Daniel. ¿Pero qué les digo? Que su padre prefiere a los hombres. Su voz. Antes dulce como el mosto. Ahora cortante como una hoz. Intenté explicarle. En llamadas robadas desde el granero, no es preferir. Laura. Es ser. Siempre lo fui. Pero te quise lo suficiente para intentarlo. Ella lloraba. Intentarlo no basta. Me siento usada. Como un disfraz para tu vergüenza. Y colgaba. Dejando el teléfono mudo como mi corazón. En el pueblo. La humillación era diaria.
Un goteo que erosionaba el alma. En la cooperativa, donde vendíamos el aceite, el viejo Manolo me daba la espalda al cobrar, no juzgo. Chico. Pero aquí la gente habla. Mejor quédate en tu agujero. Las mujeres en la panadería me servían el pan con guantes. Como si mi pecado fuera contagioso. ¿Y el cura? En la confesión a la que fui una vez. Desesperado. Me dijo, la carne es débil. Hijo. Pero Dios ofrece curación. Reza el rosario y evita las tentaciones. Salí de allí temblando. El agua bendita quemándome las manos. Sabiendo que no había rosario para lo que llevaba dentro. Gabriel había sido mi escape. El único que me permitía respirar. Sus visitas durante la enfermedad eran oasis en el desierto. Me contaba de Madrid con ojos brillantes. A pesar del dolor, allí. Daniel. Los hombres se besan en las plazas. Y nadie parpadea. ¿Podrías tener eso? Yo lo escuchaba. Envidiando su coraje. Pero atado por hilos invisibles, la finca. La familia. El miedo a ser el segundo escándalo en una línea que ya tenía uno. No puedo. Gad. ¿Y si pierdo todo? Él tosía. Sangre en los labios. Y sonreía, todo es lo que no eres tú mismo. Recuérdalo. Pero recordarlo era torturarme. Noches en el granero. Tocándome pensando en ese beso de adolescentes. La culpa lavándome como ácido. Mañanas fingiendo jugar con los niños. Lanzando la pelota mientras mi mente vagaba a cuerpos masculinos. Duros y reales. La duplez me consumía, marido de día. Prisionero de noche. Y cuando Gabriel murió, el último hilo se rompió. Su ausencia era un vacío que gritaba. Recordándome que había sacrificado mi verdad por migajas de aceptación. Una tarde. Solo en los olivares. Me senté bajo un árbol centenario. El tronco retorcido como mis entrañas. El sol caía oblicuo. Pintando las hojas de oro. Y lloré. No sollozos limpios. Sino hipo ahogado. El tipo que te deja la garganta en carne viva. ¿Por qué no te quedaste? ¿Ga? ¿Por qué me dejaste con esto? El viento susurró entre las ramas. Llevando el aroma del aceite maduro. Y por un instante. Juré oír su risa. Porque tú puedes. Hermano. Solo ría el miedo. Pero el miedo no se reía, me devoraba. Y en esa represión, Jaén se convertía en mi cárcel dorada. Con barrotes de olivos y cadenas de silencio. Una semana después del funeral, recibí una carta. No de Laura, sino de Madrid. Era de un tal Alejandro. Amigo íntimo de Gabriel. Tu hermano me habló de ti. Escribía con letra pulcra. Dijo que eras el valiente que se escondía. Si necesitas un hombro o algo más. La puerta de mi piso en Chueca está abierta. Mi corazón latió como un tambor en las fiestas de la vendimia. ¿Valiente? Yo. Que reí en un funeral por puro terror. Arrojé la carta al fuego de la chimenea. Pero las palabras se quedaron. Quemándome por dentro. Ese fue el principio del fin. El turning point. Como dirían los libros. Pero en la vida real es solo un día gris donde todo se agrieta. Decidí irme. No a Madrid.
No aún. Primero, a confrontar a mi padre. Era de noche. La luna llena iluminaba los olivos como fantasmas plateados. Y entré en la casa sin llamar. Él estaba en su sillón, frente al televisor apagado. Una botella de brandy a medio vaciar. Padre. Dije. Voz ronca como la tierra seca. Tenemos que hablar. Se giró despacio. Ojos como pozos sin fondo. ¿Hablar de qué? ¿Hijo? De cómo mancillaste el nombre de tu madre. Me senté frente a él, las manos temblando sobre las rodillas. De Gabriel. Y de mí. Él no era un monstruo. Libre. Y yo. Yo he vivido muerto por miedo a ser como él. Silencio. El tic-tac del reloj en la pared. Como un corazón latiendo por los dos. Lo odiabas. Continué. Porque te recordaba lo que no podías controlar. Pero él me salvó. Padre. Su beso en el granero. Sus cartas. Me mantuvieron vivo. Él se levantó. Tambaleante. Y por un instante pensé que me golpearía como a Gabriel. Pero no. Solo escupió, vete. Y no vuelvas hasta que Dios te cure. Salí al patio. El frío de la sierra cortándome la piel. Y por primera vez. No lloré. Sentí rabia. Rabia pura. Como el aceite que se prensa hasta sangrar. Al día siguiente. Empaqué una maleta. Ropa. La foto de mis hijos que Laura me había devuelto. Y la última postal de Gabriel, un dibujo de dos hombres bailando bajo la lluvia. Con una nota, para cuando estés listo. Hermano. Conduje hacia Granada. El viento andaluz azotando el coche como un látigo. Y llamé a Laura desde una gasolinera. No te pido perdón. Le dije cuando contestó. Te pido tiempo. ¿Para ser honesto? Por fin. Colgó. Pero oí su sollozo antes del clic. Era un comienzo. Pero el camino a Granada fue un infierno de dudas. La autopista serpenteaba entre colinas secas. Y cada kilómetro me pesaba como una aceituna inmadura. ¿Y si volvía? ¿Y si suplicaba? Prometía terapia. ¿Curas de conversión como las que el cura recomendaba en voz baja? No. El dolor de Gabriel. Su cuerpo consumido por el cáncer y por el rechazo. Era mi espejo. Si me quedaba, me convertiría en mi padre, un hombre hueco. Llenando el vacío con brandy y resentimiento. Llegué a Granada al atardecer. El sol tiñendo la sierra nevada de rosa. Como si la ciudad me diera la bienvenida con piedad. Alquilé un piso en el Albaicín por un anuncio en el periódico, 2 habitaciones. Vistas a la Alhambra. Alquiler asequible para solteros sin complicaciones. El casero. Un moro viejo con turbante imaginario. Me miró de arriba abajo, pareces perdido. ¿Chico? ¿Aquí la gente viene a encontrarse? Subí las escaleras estrechas. El olor a jazmín y a tajine filtrándose por las ventanas. Y por primera vez en semanas. Respiré sin que doliera. Las primeras noches fueron de insomnio puro. El piso era un eco vacío, paredes blancas manchadas de humedad. Un colchón que crujía como mis huesos. Y el ruido de la calle subiendo como un coro de fantasmas. Me despertaba a las 3.
Sudando. Soñando con el ataúd de Gabriel abriéndose y él saliendo. Riendo, cobarde. ¿Sigues escondido? Me levantaba. Encendía un cigarro en la terraza diminuta. Y miraba la Alhambra iluminada. Sus torres como dedos acusadores. ¿Qué hacía allí? Huyendo. O buscando. Empecé a trabajar al día siguiente. En una cooperativa de olivos en las afueras. Gracias a un contacto de la universidad. No era la finca de mi padre, aquí éramos peones. No patrones. Pero el trabajo era el mismo, podar. Regar. Prensar. Mis manos. Callosas de años en Jaén. Se hundían en la tierra negra. Y por un momento. El olor a olivo me transportaba a casa. Los compañeros eran un mosaico andaluz, Paco. El veterano con bigote de handlebar y chistes verdes, Luis. El joven de Málaga con tatuajes y acento cantarín, y María. La única mujer. Dura como el corcho. Que dirigía el turno con mano de hierro. Al principio. Me mantuve callado. Respondiendo con monosílabos. La cabeza baja como en misa. Pero el trabajo quema barreras. En el almuerzo. Sentados en un banco bajo un algarrobo. Paco me pasó un bocadillo de tortilla. ¿De dónde vienes? ¿Daniel? Tienes cara de quien ha visto al diablo. Mentí, de Jaén. Problemas familiares. Luis rió, todos tenemos eso. Mi hermana se fugó con un gitano. Y mi madre aún reza por su alma. María. Masticando aceitunas. Me miró fijo, no mientas. Chaval. Hueles a secreto a leguas. Suéltalo o te pudrirá. No lo solté. No aún. Pero esa noche. Solo en el piso. Escribí una carta a Laura. No para enviarla. Solo para purgar. Te quise. Laura. De verdad. Pero amarte era fácil, amarme a mí. Imposible. Perdóname por los años robados. La doblé. La guardé en un cajón. Y salí a caminar el Albaicín. Las calles empedradas subían en espiral. Llenas de turistas y locales. El aroma de té de menta mezclándose con el humo de oca. Pasé por una plaza donde dos hombres se besaban contra una pared. Sin pudor. Y me paré en seco. Mi estómago se revolvió de envidia. Deseo. Terror. Corrí de vuelta. Jadeando. Y vomité en el baño. El sabor amargo como la bilis de mi vida. El punto de quiebre real vino una semana después. Una carta de mi padre. Corta y rígida, la finca va bien. Los niños preguntan por ti. No vuelvas hasta que estés curado. Curado. La palabra me golpeó como una rama rota. Me senté en el suelo del piso. La espalda contra la pared fría. Y el llanto llegó, no lágrimas suaves. Sino un aullido ahogado. El tipo que te deja la garganta en carne viva. Tétrico. Roto. Me di cuenta, había tocado fondo. Jaén me había exiliado. Laura me había soltado. Y mi padre me había condenado. ¿Qué quedaba? Solo yo. Desnudo. Sin máscaras. Esa noche. Saqué la carta de Alejandro del bolsillo donde la había guardado, no la quemé del todo. El fuego se apagó.
Marqué el número con dedos temblorosos. Sonó una. 2 veces. Hola. Voz cálida. Con acento madrileño suave. Soy Daniel. El hermano de Gabriel. Silencio. Luego, lo esperaba. ¿Vienes a Madrid? No dije sí. Dije, necesito saber si hay vida después de la risa en un funeral. Él rió. Bajo. Como Gabriel, hay. Daniel. Pero hay que caminar hacia ella. Colgué. El teléfono caliente en mi mano. Y por primera vez. El vacío se llenó de algo nuevo, posibilidad. El turning point no fue la risa. Ni la carta encontrada. Fue esa llamada. El primer paso hacia la luz. Aunque doliera como arrancar raíces profundas. En Granada. Alquilé un piso diminuto en el Albaicín. Con vistas a la Alhambra que brillaba como un sueño morisco. Empecé a trabajar en una cooperativa de olivos. No como patrón. Sino como uno más. Con las manos sucias de tierra y sudor. Los compañeros eran rudos. Pero curiosos, ¿qué te trae por aquí? ¿Daniel? ¿Problemas con la familia? Mentí al principio. Divorcio. Pero una noche. En el bar después del turno. ¿Con cervezas y jamón en la mesa? Solté la verdad. Mi hermano era gay. Y yo también. Silencio. Luego. Paco. El más viejo. Levantó su vaso, bienvenido al club de los que no encajan. Chaval. En Andalucía. Todos tenemos un secreto. No fue fácil. Las noches eran lo peor, sueños donde Gabriel me perseguía por los olivares. Riendo. Corre. Daniel. Pero no te escapes de ti. Me despertaba sudando. El corazón martillando. Y salía a la terraza a fumar. Mirando las luces de la ciudad que nunca dormía. Llamé a Alejandro un mes después. Voz temblorosa, estoy listo. Él vino en tren. Un tipo de 35. Con barba recortada y ojos que veían todo. Como Gabriel. Cenamos en un restaurante árabe. Hablando de arte. De Jaén. De pérdidas. Tu hermano te quería. Me dijo. Tocando mi mano sobre la mesa. Dijo que eras su faro en la oscuridad. Esa noche. En mi piso. Nos besamos. No torpe como con Gabriel. Sino con hambre. Con años de sequía. Sus manos en mi espalda. Ásperas de pintar. Y yo me dejé llevar. Por fin. Sin máscaras. Fue como romper una presa, el agua salada de lágrimas mezclada con sudor. Y al amanecer. Con su cabeza en mi pecho. Sentí paz. No la de las mentiras. Sino la real. Frágil como un olivo joven. Pero la paz era un lujo efímero. Al día siguiente. Alejandro se fue de vuelta a Madrid. Dejando un dibujo en la mesa, 2 figuras entrelazadas bajo un olivo. Con una nota, no te escondas más. Lo colgué en la pared. Y cada mañana lo veía al despertar. Un recordatorio punzante. El trabajo en la cooperativa se volvió rutina. Pero liberadora, podaba con furia. Como si cada corte fuera una cadena rota. Paco me tomó bajo su ala.
contándome historias de su juventud. Yo también tuve mis pecados. Daniel. Una aventura con un pastor en las sierras. Nunca se lo dije a mi mujer. Pero no por vergüenza. ¿Por paz? Sus palabras eran bálsamo. Pero también espejo, ¿yo podría tener paz sin confesar todo? Laura me escribió entonces. Los niños preguntan por ti. Ven a verlos. Pero despacio. Fuimos a Jaén juntos. Alejandro y yo. En su coche viejo que olía a óleo y tabaco. El viaje fue tenso, autopista llena de camiones de aceite. Radio sintonizando flamenco que hablaba de amores imposibles. Alejandro conducía. Mano en mi rodilla, si quieres. Doy la vuelta. Negué, no. Es hora. Llegamos al atardecer. El sol derramándose sobre los olivares como oro líquido. Los niños jugaban en el patio de la casa de Laura. En el pueblo. Y corrieron a mí con brazos abiertos. Papá. Gritó el pequeño. Abrazándome la cintura. La niña. Más cauta. Miró a Alejandro, ¿es tu amigo? Asentí. Garganta apretada, sí. ¿Mija? Alguien importante. Laura salió de la casa. Delgada. Con ojeras que contaban noches en vela. Nos abrazamos torpemente. Su perfume familiar golpeándome como un recuerdo. Gracias por venir. Murmuró. Los niños necesitan verte. ¿Y yo? Necesito cerrar esto. Cenamos en el comedor. Tensión espesa como el gazpacho frío. Los niños parloteaban sobre la escuela. Ajenos. Pero Laura y yo intercambiábamos miradas cargadas. Alejandro. Bendito. Contaba anécdotas de Madrid para aligerar, allí. Los olivos son de adorno. No de pan. Risas forzadas. Después. Cuando los niños durmieron. Nos sentamos en el porche con vino. Te odio un poco. Daniel. Dijo ella. Voz quebrada. Por las noches que pasé preguntándome por qué no me tocabas como a una amante. Pero también te entiendo. Jaén nos rompe a todos. Lloramos juntos. Por primera vez sin rabia. Solo duelo. Quiero el divorcio. Añadió. Pero custodia compartida. ¿Por ellos? Asentí. Aliviado. ¿Roto? Mi padre nos vio desde la finca. Al pasar en el coche. Su silueta en la ventana. Inmóvil como un olivo viejo. No paramos. Pero en el viaje de vuelta. El peso se aligeró. Alejandro me besó en un área de descanso. Bajo las estrellas, eres fuerte. Daniel. Más de lo que crees. De vuelta en Granada. La vida cobró ritmo. Visité a los niños quincenalmente. Viajes a Jaén que dolían menos cada vez. Laura y yo hablamos por teléfono. No como ex, sino como aliados. He empezado terapia. Me dijo una vez. No por ti. Por mí. Para soltar. Yo empecé también. Con una psicóloga en el centro. Una mujer de Córdoba con ojos sabios. La represión es un cáncer lento. Dijo en la primera sesión. Gabriel te dio el antídoto, honestidad.
Lágrimas cayeron. Y por primera vez. Las dejé fluir sin vergüenza. Alejandro venía los fines de semana. Y nuestro amor crecía como vid en pared, lento. Pero tenaz. Paseábamos el Albaicín. Mano en mano cuando nadie miraba. Y en el piso. Hacíamos el amor con la urgencia de quien descubre el fuego. Pero el clímax se gestaba en Jaén. Una carta de mi padre, ven solo. Hay que hablar de la finca. El corazón me latió fuerte. ¿Trampa? ¿Arrepentimiento? Conduje solo. El coche rugiendo como mi ansiedad. Y llegué al anochecer. Él me esperaba en el porche. Brandy en mano. Siéntate. Hijo. Voz cascada. Hablamos horas, de mamá. De Gabriel. De mí. Temí perderte. Confesó al final. Ojos húmedos. Como a él. Pero el miedo me cegó. No fue perdón total. Pero un puente. Quédate la finca. Es tuya. Vive como quieras. Pero vive. Salí de allí temblando. El aire nocturno lleno de grillos. Llamé a Alejandro, vuelve conmigo. Todo cambia. Y en ese momento, supe que el verdadero turning point no era la risa. Sino elegir la verdad. Aunque costara raíces. Los meses siguientes fueron un torbellino de cambios. Pero el nudo en mi garganta se apretaba más. Sabiendo que el clímax se acercaba como una tormenta en la sierra. Alejandro y yo decidimos mudarnos a Madrid, él tenía su estudio. Yo podía gestionar la finca a distancia. Con el capataz fiel. Empaqué el piso de Granada con manos firmes. Despidiéndome de Paco y María en la cooperativa, vuelve cuando quieras. Maricón. Bromeó Paco. Abrazándome fuerte. Aquí no juzgamos. Solo cosechamos. El viaje a Madrid fue liberación, carretera norte. Olivares dando paso a viñedos. El viento trayendo promesas. Llegamos a Chueca al mediodía. El barrio latiendo con vida, cafés con terrazas llenas de parejas del mismo sexo. Murales de colores gritando orgullo. El piso de Alejandro era caos creativo, lienzos apilados. Olor a trementina. Pero hogar. Bienvenido. Dijo. Besándome en la puerta. Esa noche. Hicimos una cena improvisada, paella de mariscos. Vino de Rioja. Y sexo en el balcón bajo las luces de la ciudad. Esto es libertad. Susurré. Su cuerpo contra el mío. El río, no. Daniel. Esto eres tú. Pero Jaén tiraba. Como raíces profundas. Los niños venían en vacaciones. Y en una de esas visitas. El clímax estalló. Habíamos planeado un día en la finca, picnic bajo los olivos. Con Laura trayendo a su nuevo novio. Un tipo tranquilo llamado Miguel. Mi padre insistió en venir. Para ver a los nietos. La tensión era palpable desde el amanecer, yo cargando la cesta. Alejandro ayudando con la manta. Corazón latiendo como tambor. Llegamos a la finca. El sol alto. El aire vibrando de abejas. Los niños corrieron a los árboles. Riendo. Mientras Laura y Miguel charlaban con mi padre en el porche. Alejandro y yo nos quedamos atrás. Manos rozándose. Todo irá bien.
murmuró. Pero no. Mi padre. Al vernos acercarnos. Se levantó. Cara endurecida, no lo traigas aquí. Daniel. Esta es tierra de familia. No de... ¿Eso? Eliezer cayó como un hacha. El tiempo se detuvo. Los niños pararon de jugar. Laura palideció. Miguel carraspeó incómodo. Yo sentí la rabia subir. No la de antes, silenciosa. Contenida. Sino explosiva. Como mosto fermentando. Padre. Dije. Voz firme por primera vez. Esto es mi familia. Alejandro es mi amor. Si no lo aceptas. Vete tú. Silencio. Sus ojos. Esos ojos que me habían moldeado con miedo. Se llenaron de lágrimas. Hijo. No puedo. Dios. La gente. Dios. Exploté. El clímax rompiendo como tormenta. Gabriel murió por tu Dios. Por tu gente. Se pudrió en esa cama porque tú lo mirabas como a un demonio. Y yo. Yo me pudrí contigo. Fingiendo ser lo que no soy. ¿Basta? Esta finca es mía. Mi vida es mía. Si no lo ves. ¿Sal de ella? Las palabras salían como aceite prensado, crudo. Inevitable. Manchando todo. Él se tambaleó. Agarrándose al pasamanos. Laura intervino, Antonio. Por los niños. Basta de odio. Pero mi padre. Voz quebrada, perdóname. Daniel. Temí. Temí ser débil como mi padre. Que perdió todo por un amor prohibido. Confesión. Otra verdad enterrada. Lágrimas rodaron por su cara arrugada. Y cayó de rodillas. No en súplica. Sino en rendición. Abraza a tu hombre. Y a mí. El abrazo fue torpe. Salado de sudor y lágrimas. ¿Pero real? Los niños aplaudieron. Confundidos pero felices. Y Alejandro me miró con orgullo. No fue ruidoso, no puñetazos. No gritos eternos. Solo ese momento quieto donde el corazón se rompe y se recompone. Mi padre se levantó. Extendió la mano a Alejandro, bienvenido. Cuida de él. Y en ese gesto. El clímax pasó, no victoria rimbombante. Sino la simple. Dolorosa verdad dicha en voz alta. Cenamos juntos. El sol bajando. Conversaciones entrecortadas pero honestas. Mi padre contó historias de juventud. De un amor por un jornalero que nunca floreció. El miedo nos come vivos. Dijo. Laura sonrió a Miguel. Y los niños jugaron hasta el cansancio. Al partir. Mi padre me dio una botella de aceite, el mejor. Como tú. Ahora. De vuelta en Madrid. El peso se levantó. Llamé a tíos y primos. No para justificar. Sino para cortar, soy gay. Punto. Si no lo aceptan. No vengan. Algunos colgaron. Otros sorprendentemente felicitaron. El cura de Jaén me escribió, Dios ama a todos. Ven a misa cuando quieras.
No fui. Pero guardé la carta. El clímax no resolvió todo, dejó cicatrices. Pero en la cama con Alejandro. Noches después. Susurré, lo dije. Por fin. Él besó mi cuello, y el mundo no acabó. No. Solo empezó. Volvimos a Granada. Y la vida se asentó como el polvo después de la tormenta. Alejandro y yo nos mudamos definitivamente a Madrid. Pero Jaén quedó atrás. No como un enemigo, sino como una raíz profunda que duele al arrancar. Pero nutre. Un día, en los olivares de la cooperativa, encontré una rama torcida que crecía recta hacia el sol. La podé con cuidado. Y pensé en Gabriel, mira. Hermano. Al final. Crecemos. Pero la verdad tiene sombras. Mi padre murió 6 meses después. Un infarto en la finca. Solo con sus demonios. En su funeral irónico. No. No reí. Lloré. Abiertamente. Con Alejandro a mi lado. Su mano en la mía como un ancla. Los tíos murmuraron. Pero ya no importaba. Leí una carta que encontré en su escritorio. Dirigida a mí pero nunca enviada, hijo. Temí perderte como a tu madre. Pero el miedo no es amor. Sé libre. La leí en voz alta. Y la iglesia, la misma catedral, se quedó en silencio. No de juicio. Sino de algo nuevo, comprensión. Hoy. 2 años después. Vivo en Madrid con Alejandro. En un piso con balcón a la plaza de Chueca. Donde los domingos hay besos públicos y banderas arcoíris que flamean como olivos en viento. Mis hijos vienen en vacaciones. Y Laura ha encontrado a alguien, un profesor de historia. Dice que la hace reír de nuevo. Jaén es un recuerdo. No una cárcel, visito la finca. Ahora dirigida por un gerente de confianza. Y camino los olivares con una botella de aceite en la mano. Oliendo a tierra y a promesas. Alejandro expone sus pinturas en galerías. Y yo escribo un blog anónimo sobre crecer gay en Andalucía, crudo. Sin filtros. Para chicos como yo de pueblos olvidados. La risa en el funeral fue mi salvación. Digo en el primer post. Porque rompió el silencio. Los comentarios llegan, gracias. Historias similares. Incluso de Jaén. Un chico de 16 me escribe, gracias. Daniel. Mañana se lo digo a mi padre. No todo es rosa. Hay noches de duda. Cuando el pasado susurra. O cuando un vecino homófobo grita desde la calle. Pero Alejandro me abraza, somos raíces. Daniel. Profundas. Pero libres. ¿Y los niños? Creciendo. Preguntan, papá. ¿Por qué no te casaste con Alejandro? Río, porque el amor no necesita papeles. Solo verdad. Al final. ¿Qué queda? Un olivo en la finca que planté con Gabriel de niños. Torcido pero vivo. Cargado de frutos amargos que dan el mejor aceite. Valió la pena el dolor. La risa traicionera. ¿El exilio? Sí. Porque en Jaén. Donde la tierra es dura y el sol implacable. Aprender a ser uno mismo es el verdadero milagro. ¿Y si Gabriel me ve? Desde donde ríe eterno. Sabe que su verdad y la mía salió a la luz.
brillante como el amanecer sobre los olivares. ¿Ríes tú, lector, ante tus propios funerales? O mejor, ¿cuándo dejarás de fingir?